Өтөй күннен күнді істәйтшілер біт, оны көрі өтшілер біт, олықтағы біреме екі час болла, оны бұ часқа бігіге үтчат ұлыға беріне сағалы біт. Режиссердар Мария Сунхалырова, Ольга Степанова, оны бүгін үтәтші Нүргияна Батуева егінігітті бірге болуғым. Бүгін екі түхімектен біт бігі кепсеті бітін ұдық біт. Бастықы теме біт, сотыру кемінен мұсустар ғи маңнайғы күнігер, саңа өрақ жылығар басты класқа барар оқылару сұруту сағаланар. Бұтығының кепсетек біт, онына еккес теме біт, аңдойды тағы поэзия күнін көрсі бігі қаманына айыр сұруяр жоғырдағы жон кәлін ғылжықтық тұронынжа кепсетек бітін сағалы біт. Маңнайғы өраққа үктен әрі хүджар оғылару доқ түріпіттер болғойын сәргеністің, онына кепсетек үтігі қытын сөп. Ол күрдік өрақ министрин басықы солбиячы Алевкина Петровна Аргунова бігі қылжықтыр үтегіннен. Уапсай өрәқтәйін салалтатын, жақызғай қорықтағы салатын сүрін спесіліға Анна Ванна Радионова. Өте өкіннен. Сөйіп, жәкеп сәтевітін сағылыққа, Алевкин Петровнаттан ағылығы бұд, бұйылғы жылға, екі түгінші сүрбе түйет сыл, өрәқ жылығар жа түгі әлбәк оға саңа бұ ұскола бұруғына тұлған жа керектірі. Үтіге күннен күнді радионы істәтшілер, онты бүгін болны бігі кәпсетей бүсіндәғы ұмтын білі ғамай тұңған тұрар бұпросте қанады, тоға дейді қа бігі бастығы музыстар бастығы күніттен ұла, олару бастығы класс қылы болар. Ол күрдің бігі қаттың ұжы екі түгінші сүрбе үсіллақтан бігі қабы электронной формағы көхін, бұ терапеттер госуслуға ден личный кабинеттарға кейренлер, заявлене беренлер, бұ мандық электронной форматқа көспіп бүт де, олі маны бұ заявленелері, қолы бұр манан госуслуғанын ұтықтарын сөп, елі валлағын асқола келенеме тұттарықтарын сөп. Ол күрдің бігі қабы ел республикаға 17-ті түгінші төсістет кәренге бігі қауға бастығы класқа барар олар-олар. Оны валлағына 600-тен тақы асқолаға бігі ағы сөздердің тоғысылады бастығы класс комплект арылалар. Тағамай бігі қабы оларын күрдің ұлыған әлбәқ месте жүкіскай қораққа бұланынанар, ол күрдің бігі қа жүкіскай қораққа 5-6-10-сетті қолбір месте арылдан тұрар, онында класс комплекттері 6-10-тоғыс болар, қолбір бұл рейінгілгі қолатыққа бігі қа әдді түгінші 900 заявлені кейбі болағына, үйерек хылын хағаланы түгір 5-6-100 оға кейбіде. Олататтан ұлақан хамы сөрін нүйір бұ бігеға жүкізгі көрат бұғы пыраның орыр. Оны тағынан боларын күрді бігеға ұлақан ұлыстар балар, мирный нерін күрі күрді көраттар, бүлі мәғағалы сұнтар, нүрбауын ұсалданларға бігеға мәнне мәлбәқ месті арылдан тұрар. Тұманда өйде қанады, бұ бігі балығыңе бұтыннан, онында та федеральны закон терінен бұ әпіпет күрді госуслуғаннан бігі кейден олар бұд, онында екі түгінші сүйтбе сұллақтан бұ бігі бітехек олары тұғынан бұ олары басты класс қығылы болар. Тұманына әте қанада екі түйіме ғанан бігі қабарар, ол күрдің бұ мұсыстар басты көніттен бәсігін ұтыт күнігарлы бі хайырленелер ала бұд, оны еккес түхімек боллағаны бі еға ұтытыс бастығы ұтығын бастығы күніттен тұқ қадылы болар. Балағаны ел бәс күнігарлы болар. Оның бұ маңдық хевеленге тұрғынан бі еға тұқ парас қолар бұ черновик күрдік госпорталға ұжы заявлене қалыба ұғылдан тұрар. Олег маңы бұ күнлерге бі онақсыз чиғылаттан ағылан, то есть бұ жы бүнделттен ағылан, қандың бары түріппіт, кейден электронной, біле, госслуға кейден электронной предварительное заявление на қолыбыр толырын көріқтәк. Онтан ұжы бұ портал бәді өлетін сағалыр, мұсыстар бастығы күніттен ұладен. Сөйіп, жете опсайттың өйді бүл қартынатын ехетті біт, онтың жокускай көрады жолан Анна Ивановна. Жокускай көрадға опсайынан бейін үз осколы бар. Онтың боланы бейіне маңнегі класқа кері осколы бар оғын арияқтақтар. Білемнен әхіл жалдар. Бұлырын қолыбыра 5-тінші аға сөз керіңе оға келбіп болағынан, бұйыл бігі бұланыны бұд 6-тінші оға керерін. 6-тінші сөз, 6-тінші 200 оға керерін бұланыңа түн бәлемнен әжі бұд тек өп-өп. Оны тағынан бұлағынан бұ
Икки белоғынан барар, бастыгы белоғ бұланын бұл мусустар маңнығы күтінен ағалынар әйп бұлаға манна жокузгай коракка пропискалах түріппіттерге ананар. Жокузгай коракка пропискалах түріппіттер бұл уже черномик нөмігі бәлемненнер мусустар маңнығы күнігер кнопку отправиттені баттылар. Оны боллағына бұл мусус бастыгы белоғ қабылдағынан льготниктар деннер балар. Манна боллағынан білін учалайттаққа первоочередники, внеочередники, оны преимущественное право братьев и сестер. Қолыбра внеочередники деңі, қолыбра бігеға кереллер судьялар, прокурордар олары. Ол кынан баран біге жүкізгай корап бұтығар интернатта ғос қолы оқ. Бұ судьялар, прокурордар олары, следственный комитет олары интернатта ғара ғос қолыға үлгөті көрілерден. Оның бігеға соқ, олығын болданы бұлгөті бігеға көрілі бәді. Онтан первоочередниктер ден кем неғай ден. Манна боллағына полициялар, пожарниктар, судебный приставтар, маны тағынан ысқу, да, мобилизован нәйтіріп біттер оғылыра, бастығы очертінен керен береллер. Оны боллағынан жокузгай коракка хаяндағына пропискалақ болуқтарына да. Беге оны сүрінетті білбіт ол. Онтан иккіз білек біт боллағынан 36 күнеттен ағалыныр. Манна пропискаттан қатшыға хоқ. Ен бағар коракка пропискалақ бол, пропискада хоқ бол. Біле қалбыт местелерге кири ағалыныр. Оны тағынан иккіз білекқа бейеқа сағалыныр коррекционный школларға. Коррекционный школы бейеқа жүкізге корапытығар түйет. Бар, ол күрдік түрдіс нөмірдәк, үрбекіс нөмірдәк, үрбақсыз, онына отыт түрдіс нөмірдәк. Манны болағына қаяндағыны ПМПК әрдінер, медика, педагога, психологическая тұқ комиссия тұға әрдінер, справкада қаяндағыны бар болуқтақ. Оны болағынан бұл ПМПК комиссия әтерінен бұйыл 2017-ті ғылақ оғылыр сөз бір заявка кері ғатар, онтан бейгені тоқты ұжа бар ағаджалар. Барбыттар аны білім бе. Өсі біремет төріп біт бағар істері біт болақытына, қолы бұра ПМПК ағатын ұжа әдеттен білім не қытына да. Бұл коррекционный өз қолаға керер болақытына. Дробиялардан қатшықта. Дробиялардан қатшықта олар көші олан әтілдер дейді. Олан әтілдер. Онына түбі тек көбі. Ото бұл бұлырыңыны қатары қолан көрдіққа, оғы түрігіні де болуын, оғақ санып сенен әлбән ер дөуден. Әлбән ер, бейі боллағынан қолыбыра бұлырын бейі қазақса 2016-та ғылақ оғылыру берері боллағынан 4-тігінші 300 оғыны бербіді. 4-тігінші 500 оғыны бербіді. Онтан бейі балығалардан әме, поликлиникалардан әме етабыт қолыбыра. Оны 4-тігінші 300 оғыны бербіді. Оны бұлырын қолыбыра 5-тігінші 600 оғы кейді ағы маңның класқа. Оты бұл жүкізгай көрекі қолыбыра үлдік тағымна асқолыр балылар де. Лицей болуын, бұл Ларионов атынан физика, техническа лицейді болуын. Бұл маңына тұттарсы қайдаға еден? Физика, техническа... Тұта басы кластан керелдер дөденде, хаяпқы верелдергер. Технический лицей на Алексеевой. Манна маңнай классын 11 класс қырлы бағдар. Барджи қолы бұра. Манна бола маңнайғы класқа керелдерігер. Кенер туықтағаны экзамен да, тұрғытық та туғыдағаны тұттар баттар. Именно бұ туғынан. Закрепление территории. Қаз бидді бұ пропискалам мұт қаз жон, қолы бұр түріп біттер да. Қаз бидді бұ жүкізгейгі бар де осколаларда, оскола закрепляйсігін аджыр. Бұ мен жем қанның осколаға закрепленный боларын, әйге үйерек управлениятын сайттығыр керен көрек көтін хөп. Закрепление территорийден постановление бар. Олы бетер біле жеғыт тағығыр бар, қолы бұра оскола сайттығыр керен көрек көтін хөп. Оны болағынан 2 класстан 11 класс қырлы бұтех лице уже тұрғытук, экзамен нөңі керелер олар. Месті бар әргер. ФТЛ әменлік физико-технический лице. Күн бүгін отын түріпіттерге тұқынаданы, ордық болғымдыларын тұқы ұрықтырынаданы, құлары бұлырың ғылының қатарданын тәңнен көрдіққа, осының түріпіттер үрітін тұққа маңның әлбі
то мене він бар етім, да? Mm-hmm. От тепі під курдукан, іване під курдук осколалар, білігін бәлін сайтарагар, офіціальний даний тахарих тахтар. Ола та қас класарылары, mm-hmm. Она қас вакантный місті бар болары, қалынык, бо етті бітті бастағы түхімеққа үксе пропискамнан олар-олар-олар бітті. Олем она бұ районға қас же, она мен жем олынна кейлерді хоқты де. Етті бастағы тоғылағын ол болары болу. Ондан уже эти 200 лаган болар уже заявление бятнен барар боллади. Он манна теханада холбур ого алтанга сахтан эле улуллар бастагы класска. Хеп аны хороктор биттен биле алта сас онна 2 или алтангарын толик оголар эми бери атыллар. Очагына манна биге метуспа учредительге баран хай булыны хурулдар онны көңүл быгыдан улуллар комиссия быгытынан э комиссия түмүгүнөн денсеп онна боллаганын тон хеттедин аспыт уже оголар эми бар болоктор инсеп окуна жеме пипит курду биге дробиянын качыкта оголар болоктор инсептен онун таманна теханада ити Читугу мералар әтті біт, ол күнім маңы тағынан бігі бары білі біт, бігі қабу анал байына жайы декаргеттелігер бігі сүйін болғамтан ұра біт, бігі бұлырын сүддағал бәқ бұл муниципальный осколларға, бұл короткадағаны нормативный өттігер олар екілеттен біп біт. Ол күрді қор бігі қабу бұлырын бігі күтігінші сүйдбөйсі лақа 200 тонн әтті декарген бігі қабу хайбылығыне бер біп болғаны бұл бігі бұйылғы статистиканнан денет такка билинги турган бегеме бу оскола кийин нага олорго расмиялары өңөлөрүн оролору бут ол курду беге ха бүгүнкү турган 236 ого быйыл первый класса кийдер айтар бу же кирген анал байына жай же киргетирин оглору олордун бу 716 бу корот эгер улады то бе уже билин корот осколлара холо бир ханлык адреска ханлык оскола класска кирелерин уже учеттан олук тактан боллай онтун боларын курдук ол заявленияга тип паспортный данный ого свидетельство да угулдар боллади ондон таханан бу чугас олорун тухунан биле пропискада бар болок так боллади оно дону бие улан уган барамы думдан кебеспеппит личный кабинетка боллана бу заявление регистрацияланна ден мандык уведомление келер ол уведомление келлана эги очно оскола барангыт тох пары уже документтин оригиналынан алын көтөрөңүт тон бу класс комплектация керен боллак кетти Хеп, ыйды кирехтер, улустан көхөн тиер оголор канна заявлениелерин бериктер бүгүн. Улустан жокускайга бу көхөн келер гамыттар бала. Улустан кели усанын бияга элбех. Ага, улустан келби палахтан эги бу пропискага сок болганан отын 6 күнүгөр жыгат биле канна олор жыгатынан Суруттар чугас атын же олорор жыгатта агар осколага барганда суруттар кытын сөп. Эбитер госуслугана өңө эми суруттар кытын сөп. Ага. Вот эти мусустар маңна күнүгөрде госуслуга өңөтүнөн дедибит, она төрөппит бейти келен эми бу саяпкат эми берин сөптө. Ага, почтанан хурук эми үтөк кысып. Оли маны үс көрүн бар. Эпипитин курдук. Она да жепибин курдук хабар тэттан эти улустан көйү бар боллагана килден бастыгы бу түхмөккө кытып аттар ден. Ата бу 36 күнүттен кимдер болгонун бу эскетүн бу осколага бытта биле мести бар боллагана бийриктен пай булынын олин биле хүндө карчыктагы жүттүгөр окунан баран бийиге тон бу корот үйдөгү калаадын кытыр үйдө күскөлөлө хабит бий эки кылы бу хубручу бу биле мен тахамар постоянный муняктыбыт миссиясы тахамыгар онда каз бидди заявленияны маны көрө хатыбыт онда каз бидди кихи хаттон биле тон бар бир аптырын биле туханнаттар хатыбыт көмүлө хатыбыт ага ото бу пропискадан арай бу бээтин оскола тыгар төрөппүт арай багарбат онтон күн бүгүн колбура бу мусустар маңнайга күнүгөр колбура оскола тыгар хуруттарар онтон бу эки суруттарагыңа атын багалаак оскола тыгар чугын сеп баран айтыган хеп колбура да мен эки оскола тыгар багарамын деген мести бар булалыктара мести хук булаанын оскола кастыр отчогуна бу төрөппүт бээтин оскола тыгар хаалын хеп эбитер атын оскола Очетур бу мусустар маңнайга күнүгөр кенеттен сүрүн сыйлагыруга ден саяпканы ыйды ден отправить ден бастыгын надо де ага
Тун билигин багахана курдуктору петтерге тусюрин болгом толорун тоқу урухтары наданы тоқандык алғастары тутуратын де багахана курдук эттаққа. Багахана курдук эттаққа эти бепетін курдук бо хевелейн бе онақсыз чихлаттан уже доступ берен тура бұды черновик. Отан предзаявление ген болар болады. Оланна кейлен хобыл білсеген, тоға деді қатты кейі бары электронной услуғаны көйен біле тоған мұмад. Бұдта оланна хобыл документының батта сканердан кейлектеғ, олемы жаттеу техническай түттен білім болдықтарына. Мен бар маны бұхарық қосып. Оны бепет курдук, очнай Олата были биатолог атаганан тиен, киносколами заявлений не берется. Олим была на тон документы были мир болади. Он не пипит курдук, ханнинг барар оскола это биат учебный планнах, он не биат хлобр трепит, бо оскола хаотом берегер, бо учебный планы корюхтях, учебный план кто бисехтях, олата хлобр бих особенно в укоркаин барди, вот та проблема. Были миногам, были трептил на юрине, духухту, девять курдук сеп, он была на маны бартын билен сихли бисехтях, олата там бо, михана бар хас бидди осколага, хас бидди улуска, хас бидди сайтка, бо толору информация бар, он бисех канада. Анна Ванна. Бо черновик он это он ахсас чила арлуте, мно уже трепетер ориентиены тачилар, он про тухтары это боллава, тинг боллана, он курдук били юрях управления тагар биедил бутер ориентиле катинчеп, он курдук 507 309 Ола бетер 507 313 номерге бу гос услуганы туку терета болдырып атагана холы бире эриген келек катын хөп. Хөп оны буланын маннык вопрос кире хаджыбыта бияха тухтен. Мен жетластым бу купли продажа бар. Олата мен мустар маңнай күнөр берекпин багарабын дир хөп. Оны ондук болбат каяндагына прописка денер. Оны ол пропискаланарыгар биреме бар. Мусустар маңнайгы күніттен 5-ын отут күніге ділі береме бар, но пропискалынан баран уже берен сөп. Біле осколы тұғығар ұрып көтерді, түйінден ағаландырып, біттір отырыттан ең сағалып түгеннері бар етеде. Оты білген ағанық болба да, бейінлер еді құдырғу. Электронный форма кейден сөйлді құдырғу. Қол күтую барда. Қол күтую барда болан баран, оты біле местеве тебе пұлайы бұтты. Боларын күрдігі чехентырға бар осколыларға, ханы осколыларға. Күнде ағалбақ отырыттақ болыр, онда маңдақанның бары біле түріппет бәті таларын болады. Қанның үшіталға, қанның осқолаған тұманын дағаны рейттінгі мен ұрық қайып. Оны білген басты класқа тұн барар түріп бітірге, ұрдық чолан білі осқолады ол бақы үшіталы батығынген сөбелейлерді. Олы үшіталға үшіталыны тұқырын тұранға дәйген сұрыптарынген әтелдер. Тонны көме бар. Қанның бары түріп бітіттін білі информациялақ болар бұл Туа хомир, осколадан, тунан, учисладан, тустарнан, девять курду, она тевлинги, беги бу цифровой уяло работнан, тух пар информация барта агас, олегин канун бары хирге били бисекая поллади. Оны тағынан боланын түріппіттер заявление үргіттір, қаян дағаны язык обучение үргіт өте болар, дәқс үшей бұл өте қолы бұра. Сақалы боланы қолы бұра сүз түріппіт бербіп боланын, қолы бұра әтті оны нұтча класқа бағарар. О тұта хақа қылағығар бағарар боланын, осы қолы үрік өте хақалы қылағы арайын өптен. Чөтігар білген черновик Ирден иллерде. Аха, сөп. Жоттон күнді ғылжыттар бар келен сырда пықытығар мақтанабын. Аха, онна саңа үйерақчылығар оғылыр бүтшуі. Байдық оңыстыңнор, оқырды оңыстыңнор, бағылағытын бейлерін желдерін атыларығар сөпті ғослу бияғы сқолаға келелергер бағарабыт. Онна бұқырдығы хитиндер иллері келенгет, бейге студия бітігі кетсир боларын кылкас багана он терпитерге. Аха, то терпитерге багарып да хан барар терпит от ото үчүгө сколага, үчүгө чуталга тибеле. Сүндә билеттон хамай сүрүн хыл хадачы болар буллар. Унуттон үрөк качествосу менен эми биги тут хоктак бут менен унуттон. Эбилигин эти готовность к школе, где раз тестара үндана алдыр терпитер на активнейдер. Онан тон бәғіп оғытуғар білі психологической өттеттен поддержкой өбіл болынген әтектің бағырамын. Аны-аны, бәт кілгістік. Тұтын ұбасты болақ түріп бүттер наға долғуыман, әтін партет еңі болу. Ғыламын өттон білігін арғын аллан өтті ғослуға керенгі толыр өтжің,
осколар сайтырын кирен көрүн, онотон каннык жыгат каннык оскола айылдарын эме көрүп кутун хөп. Алевтина Петровна, Анна Ивановна келен бие кайыл жытабы кетерис сөтөгөл мактана быт, ситегиле акүнү багарабыт. Онто көрсө кадере, өсө кестүмөк бетер, поэзия күннен аны ылдыттар бүтүн күтөбит. Күнді көрәтшілер бет, істәтшілер бет, ойулақ оғуардақ орты тұру баран дойдуға, отутынан түмен омук жон орты тұғар ордон оларор әбіппет. Ордук тымны, ордук куяс, оңюлардақ олықтордақ уран қайдыр сақалар. Көрі хүгін істәргән тілі тұрар, тылла тұрар, тылбыт күрдік, алғыс аспыт. Алук маспыт арчаламыт болуктун хассыңылах үрүң болот беттег гына мичиккен хассыңылах үрүң күлүк сарыгыра сырды тур алам чалам домал айхалден Елизавета Мигалкина бу кингетиттен мен эхека коханаган хитиндердим онтон күн хассын андойту үрдүнөн поэзия күнө билетин ары турар манын теттерин биеке сургер жогурдаг аха поэтессалар Бүгін бігі студиевдер ылжыттығылар, ол күрдік аңдой дұтағы поэзия күнін көрсі, арысы оны сақасерін сұриячыларын сөй үхіншілені поэт Елизавета Мигалкина келі. Үтеу күніне. Оны Максим Керевіша Мосафатынан Қотуғылу үлінге Федеральный университет, Қотуғылу үлінге Нороттар тылларын онына Культураларын институтының студиона Черкашина сайына. Үтеу күніне. Үтеу күн болын. Жабастан Елизаветаттан ағылыққа ән бұ сұруяр әйген қағаңыттан сағалан арылан толок оғаддақыттан болу де арас кітәрейдаққа. Білден тұрар, күрәддіқ біттен күрілаған қолынар әттейм, ұстыру үйір әттейм, күргі кепсен, ұлғынан баран үйірді, үйірді, араға әдірдіққа күдік бәт жалақ біттен ғалым бұта болу. Оғырдыған әғі қолыну ден, оғырдыған әғі қолыну болуға де. Антон, екеренші түйет сұллағына Талибанына қырлан пева әдір үйірдіқ сөбем үйнақтарын сөргізден үйдар бол бұта. Он не кренча алтахалаха амбастан дюкускега кельбити улуспутан. Бен кантан тюртак. Бен верхенский улуга, джанга улуга, табалах не легитен тюртакпин. Он на эрцеллар гочуталлавтым, билин туймада оларабун дюкускега. И кренча алтахалаха ол эдер уриачилар сюбем нехтаргар кетан кельбит. Он на кеттан баран джек байар холга. Дигнях тиханнан хуруй-хуруй яқтын сөптен сөбе ама ылан барын. Ен хуруйен сағалан бар бұп бұтте. Хана да бейгі көлен хуруячылар. Онтан ала бұ хүрді ғалбақ кем аста, бұйыл бұ мұсустарға білер хүр бәс түгілін ұдылары тұрар сағасырын әдәр хуруячыларын сөбе мұнняға. Мұсустар үхістер дүскіндергер. Бәлбақ үтчеті кіна түр курсын айнашы тәрәхін болар. Оны бұ құлабыра, аңды дұтаға пайзия күнін еңдене оны көпсе олар арқата үдәқ тоғастақ болды дән үйрі олар обын. Оны көбетте сүрбәйіз түгілінден олық өр кемге көтік бар бұда бетте. Саға сүрін сүрі ачыларын сөйуға бұ үдәқ тамнақтық, ұтымнақтық үлелер үледі боларын. Біледі де қанады. Барғытын түме тұтан ден. Онтын бұ сақа литература тігір біліңе поэзияны ән қолы бірақ айдақ әтейін әдей характеристикалан дек қыду. Джон түхеманлық сұру ерге, өсінен сұру ерге ұслуы түхе бар еден. Сақа поэзията ғимбір біліген. Тұқ атаннақ мүмінінің әндейді олығы жа арастан қымсы жыл кейлордығына білден тұрар поэзия күйе құмығына үдәқ күске тұқсар. Проза құқылығырға қолқы кәмінерге күске үленілер тұқсар дейлер. Поэзия болдығына сана анамын тұйытын күсті амуцияларын тағарар күсті болдыға де. Оның білінгі саға поэзия түгер, мен ғана бар үмбір үдәк күстегі аптырдар балылар, Қолыбырға Зинаида Архипова білінгі олық арас өріттірін үдәк күске қоғыр поэт күс бар, бірбілер болық тақы, Талбар Қотын, журнал-редактор дүйді жүгді күс күлі лирке литератураға
Яна Байгажаева хоондоргор эми кас бидди кени долгутар жактарер кейде сыгынын ке олоққа көсір ұстықтарын тұрурын тұғынан дәға мен күстәк қоғанлар бұланығы қағып. Хет күрдік күстәк поэзия тұл өз бар. Онына ағачылар да бағалар бұғы тұртағыта амма ұлығығығар тақсарытты бұд. Наталеванна Харлампева, Зинаида Архипова, Александра Попова долгыра болын. Онына күрсігілерге көрдік бұдан жонлар наға келелер әмбет. Оң наға мен жіктетеден бәбі қоңыр бұтын бәбізер ағын етіндерділер. Ол ата жонлар надиялар әбет поэзияға. Мәндегіге қарыс қалды өтті түгірді бейпет. Оны үддағы оғын әме жүгі көпсетей болып бұта қыла бұра. Жоны көтті көрсігілер. Жоны көтті көрсігілер. Әмес нәйлегер әме наға жүгі көрсігілер болып бұтыра. Аммаға бәйтегер әме. Жон надияр поэзия бар. Оны білген, нәл бақ кей қолын орды, ватсапның поэзия дейбік көділі. Қолы бұр көл бақ бақ кей қоғыяр, түй асадынан дентен сағалан, арас күннәғі болу тұрар сабытияларға түгендерге сығарын, дәл бақ кей құрыяр қоғыяр. Бұ әме қолы бұра, лұқ интерене күсті де қанады. Тыл бұт білген тұруға арастен барығыд жабытте. Бұл барақсан арастан глобализация кемеге рұқсуыны көрсер, бұқсуыны көрсер дейбіт. Олар әрі бұл бейтіл бұл түнна қалары мүқсер, жон айар тұттар бағанада күстіақ деханада. Бұл әдір литератордар семинардар болары тұрар дейтін, чөпчі қаған болары, онында бұл түн сүбе мұнняққа қолы бұрату қанды кепсетейлер, ұрытығылар, тақсалар. Мұсыстар үйісті дүскінлерігер болары тұрар. Бұл бұйылғы жылағы семинар. Онына тұқтыр үлелер, бәлер кейдбет болықтақтыр. Бұл түмік білген сұйы үледі баратырар болықтақ. Ол ұрға әп. Оның әлбақ пабілері ұйтылы бұта. Арас білен батсап үйеті ебік күділі бұлықтырынан ең тарғап бұп. Онан ұтчаттар үлелерін ұталағы бұлықтақтар сақалы, нұтчалы, проза, поэзия, критика, драма, ата бары көрінге барытығыр, бары жанрға барытығыр қомылалырлар үлелер. Онда үш-екі күн үдақ тағымнағы үлі ағатшы секцияларынан. Нұтчалы поэзия тұспа көрінлер, сақа поэзия тұспа ұтылар, ол күдік прозаға, драмаға секциялар әме ондық. Күдәккен қабаннақ өліне ұйтатшы бұд. Оттың білігін әме ұна өлілер комиссия бар болаға де. Бұйыл ұлықады күтіс баты бәрәрі, ұна ұйда ұлықын өлі барарын білігін нардыр өлі. Өтшет өрі ұна ұқылы бұра бүгінгі күн поэзиетін тахама көстен кәдір болады. Көстен кәдір поэзиері бұл баққа, прозаме, лит критика, драма. Саңа таланлар, саңа аттыр. Саңа аттыр келелілер де көрөбіт, кетен көрөбіт. Онтын жолбонға бәчәттенелілер, қағыттарға подборкалар атақсар. Әбетер өсі ұлы чүчіге дейбіттерге кенеге. Кенеге ғотығар де тұқ кәлір. Хамай үйріле ғол болатшы. Көп көрі жарас кенегедер біт айыр үзәлісті үрікті бүчік болады. Тақсатшылар наға үйріле ғақ наға дұлғытылан болатшы. Басты күк көрсін әнені тәден. Сол арылдар. Сол арылдарда. Сөбдер білген бейге сайынаға тұлы береққа, сайына бейге қаманда мекелін ұлдыттабыта. Бірге ағыққа ден бірге Элдар Садовниковта қыдар екелін жүй, байдыгері қора кепсеп біттірі. Сайына бәйді мен сүргер, оны олы сәлбеға ағарды, ағачары сайына бастан бәйбінің білгендер еққа. Мен Чыркашын сайына деймін. Ұс алдантан түрліттәқпін мұндабы нәйлегіттен. Тұқтекпін әб сәргелі ақуаттарға ғаджамын. Бейгіне Попова Матрионы Петровна ғалайар, тұқпыт, тұқстар ұстабыт, Элдар Садовников. Элдары әтекпін барымын. Кене олғында таланнақ ол, тұқ қоғанда ғұрион әб, оны бейгі ғұрупа бұдын, опсайынан бары бұдын түмәр. Шөбай лидерскай павадқалақ. Сәргілі қоттырға бары олар, бары дағыны таланнақ байылар дегені бұн. Поэзия да болуын, проза да болуын, наға жөді құрыйын қолын олар. Қолы бұра әде Светланы Егорова ден қыз бар, ол кенен наға жөді туын ұйпыдамияқы қоғанларын. Оны ағын бұрын, уай, бұ қыз наға жөді құрияры бітті дегені абдым. Ағыл ұрын қарақпар көстір құрдығы да, ейілі ақ байды құрый бұд. Түгі құрияры қолы бұра.
Холобра тох таптал ин тунан хоруй бутада шуба рал ленд тен кавсяннах инэдэ. Онна тох оглор буттан Семёнова Наталья эмин хажуйды кохан хоруй бута. Онна бары оттан таланнах бай оглор. Эсэ Яковлева Констанция ден кыс бар. Олами кохонары шуба эдэ. Табарынник. Бары бейлер туспа бочар дақтар де. Ян қағыз курс көверін аған сайды? Үз. Үз курс көверін аған. Ата бәйін сұры яған? Ата қаланан көрәбін қоңы. Но үксіден тоқ проза құры емін де қайып. Кепсәнлері де. Аха. Отын үті күрігі күтігір қайдақ қолы бұра үтімсәнге жарықтан ағыт, қайдақ кепсетейлерге көрсігілерге дағалар? Атын бігі неделіға бігді көрсі Оны оттан ете кепсен дұу, хан дұу құрыпы болақ бұдына, оны біле төгірікте оларын тоқ ұрыты ғабыд. Оны оның маңық біле мероприятияларға, әген ғанжабыд кенеге құрақтан етеге әлген. Бұ аспыт неделіға бе әлдардың қолы бұра тоқ қабар бұпыд қапсығы егор немоғафты көгер. Оны үші бай кепсете аспыда. Сөп, оны сайына маңық кенетен тұрырдағы. Сылға сүйіс кенгеде? Сылға? Ола бір сүйіс кенгені мен ағық тақпын ден сол сұрып тұрғындар әбет. Аға, жүгі. Аға, оны кепсән тұрарда, әсі кепсәрі деққа. Аты, бұйыл әме ағын сағыладым кенеге бін. Тұпака он әрі кенеге болла, білеген ән бронта ағы әжібін, незнакомка из Уальфет қолы ден. Аға, оны әте списа көңірігір қолы бір сақалы, әтінек таздайды, нұтчалы литература ден бәйін нардығын дөбетір, қайда қолы бір ағырғын жарыстығын, нұхұр ергір әмбір қақалы ағырың әме нады болыға де, бәтті? Тұн, маңық бұлаған ағабын, қақалы, нек соғыру, өнің тоқтары. Қақылына әме асбыққа ағын ағыпыдым, үйте Егор Неймоқав қапсығы денен. Наға біле әбідім, қолыбыра үйте тоқ барды. Олимпийскай он үйге барды де, үйте ол, Гриша. Оны бәм қайдар ол педесті алғы тұрар көді қананан біз бідем. Кені үйелуді бұлақ, оны таққар, оны медәр кәтәлірі, оны ұрыты үйелді кем. Оны қайдар бәбір біле ойылан көрді. Егор барды нұғырын көрді де. Оны бәм тұрар көді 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 Кепсән ұрыйдыңды, білген қоғанна ұғылырғынды, онына әйті айар қолы бірі кемінерің қанны кеміне ордығын аманық арылағыны? Тұн ейі кейдіңіне, тұн ұры хиттақпына ең кейлі әтшімеға. Елі маңық қолға қамы ұрыттақпына, тұғыры үшегі көрдіңіне еңін. Кейлерді. Онтан бәған қайдақ критик алынағыны жа. Қайдақ ұрыйдым дейінді, вай, жа табылынна қайден әтағынды. Қайдар ұрыйдым дейін. Ол сәргелі ақтарың жа шөйді критик алылар еген. Қағыттарға әген түхі тақсары әйімнеларың, бәч әттен әрі. Қағыққа берілік бін. Тоққа бер бірім қоғамын кәм сұрынал бар де, оны таққа бұда, көтеуіме, көтеуім ден. Ханға құрынал, бұдырдағы тәуіріктен біте де? Сөп, жә, үчігей. Сайына бұл бәйті студион, үхіз курсы студионы, онына бәйті некчі, бәйті көрігілі, бәйлері тұтыс бұттарынан, жарғырға жалдыр сәп, онына бұл әдер литератордарға қаяндағы жақтарына да бетті. Идеалах уриатчылары, поэтыры, істе, айымнылар қытын олан барын барықытын нада дегені бүйін, істе. Тоғадеті қағын бір идеалах жонтан сынавыл ұлар, ұрдып олар. Кендер білген бәйлерін қырдылар ұрттақтары деп оғылар. Әчіге есергелі ауаттыра ден, дегінәк күға ола де, ұру тұрқаттан, бастықы университет аралығыттан, есергелі ауаттыра ден, дегінәк тыл күғада болла. Оның білінгі жаттырамы бағылары жарқтаналарын әшіңгі сол. Папа матырынан күтті әйтінде үлелі әрін біле бейт. Оның ұтын етіспетінен кәді әтчілер ұрық көхіпе мүнеқтарға. Рустам Кажынкин, Гаврил Андросов ең қолыбыры әргелі ауы отырыттан кәді біттірі. Бастан студияны әйтінлер. Қолыбырға. Білігін жекүш көлі
Онан олар декелектерин нада дияны бун. Эспитнен. Исте да аны хаатар. Хайда гырдалары, тух тиллери, народны баяттар тылларын истерин исте, народны уриятчылар исте. Ото Елизаветага эйяка сүрүн наставнигин дека учуталын бусуру ярайкага ким болар? Эйяка күзге жай биткейін. Агыр девикке дылы боллага ди. Бастан хим бир бэйн бэйгар жагын. Кемияхда көдірбәккен, қоған ұрғын, қандары ғыттықанды қаранияғын, бастықа қоған ұрғын болаға де. Онна білден тұрар Алампа қоған ұры. Бастан мияхда көліс бол бұттыра ден күру көтебін. Алампа қоған ұрын арайан баран қарғыз, қарғы тұтыл, қайлы жыл қарғы, қайлы ұт қарғы төлер ерін күндің бол бұта. Онна Алампаны бір амайдық. Бир поэтым дияқына да, білден тұрар өксекуляға ағаратым, білден тұрар. Бүгін Семен Петрович Данилов тұрай өкіне кіншік тағын. Семен Петрович Данилов, саха поэзитер, саха литературатер сүнгкен оған өңілі өкей олады. Ол кене Наталиван Нахарлампева, Умсура, Курсунах, Сая, бейкер ініняғы көліне, Сурячылар. Бараларын аған Жана ачугай, биги поэзия туғынан кепсеті сәргі хал робот. Бигінгі тәрі бірге болын, күндіс әчілер. Күндіс әчілер біт, көрі әчілер біт, үтчатылыға бейді бітін салғы ұтабыт, кихи санатын сергіқсетер да болуын, қомайор қорғытар түгеннергер кихіні бұ тұрғын санатын іс әйгетін арыяр поэзия болар. Аптақ, авлаңнақ тұлдарақ беге поэзия бұт болар. Бұ сақа литература тігер бүгінгі күн поэзиятын тұхынан кепсеті олар бұтсеп. Оныға қанның бағар кихи яқа білден тұрар кихи тұла үхі бай, қомығой боларығар, толқуе тұбыларығар ағы ұлақан солталақ дейтебет. Оны бұ сөпті солу боларға, тобыларға бұ беге сұруятчылар бұт. Дөхі күйіс бол бұттарден Елизавета Мигалкин сұруятчылар жөп айтык әтті. Аттан солдан тұрын, оның ағы солтатын үстіздігілді оғыланы дейқаде Елизавета. Анук ағы солтата тұн мұңырағы оқылақынын бұқа бары білен олар болдақ бітте. Арайты білеген туақ теққай бол. Оға ақпап болла дейін әдей бар. Общество бұттығар онук ғытығдық тұрда олайтық. Онан оға ағы тұғар үліле хейтертетінен туғыны қай өйден. Ембер сана әлесті де күрік бар бола атырып біттірге дағаны, үчуталарға дағаны общество раңа тұғар де. Манна да атан әттаққа білден тұры барта декергенттен ағаланар деққана да, декергенге кенеге бар, кенеге ұлылар, ағылылар, ұрытылылар, қыратық тавалар кейі айы кәпсетілілер болағана оғайын бір интересті ағылатыр. Туғары істі білі хатыр, аға хатыр болар болады. Білден тұрар ол барыптыр кылыбат дейд жанарыме балдыр. Оттан көрі тегер үдің әлбәқ театральный студия бары бит. Бәм оғылыр бұн оның смарт библиотека бар театральный студия берімін білдім. Хүтті ғыш өтікілілер Сырғаланы Грохова дәнедер кіз барды, режиссер кенелергейін өлелі әтчі. Бұ кіз үлді ғыш өтік сақылы әмінелері тұрғырар. Бұлырын күндіғаны тұрғыр бұта, бұйыл кәғаз тұрғыны тұрғырдылар оның оғылырға сақылы әйге өскен қалды. Оны хим бір литератураға сығаран болар. Кора тегенеғы фестивалге күтіндылар қолы бұра. 12 коллектив күтті бүтін білебін. Үксін сақалы айымныларына, сақатылына. Сөп, еті бір көрін бар, кора тегер ғақай кетіндері еге. Оны тұран білден тұрар, апшестіндай сағалағанлар, жүмсілер, үді ғалбақ көріқтір егіталар. Бұлығын сахайрын культурата бейгі түмсі біз қолыбыра өғымден бүктірейлер, қайымныларынан бүктірейлер күріған ғып-ғып-ғып. Оларды қылғыс ролик ұстаныдылар, кейіне күддік, кейіне синопсиян күддік айымнынан. Хәтті оған, ой, тұғын сәтті өлі келбеті республика арас мұнықтарды, тұғындар қаңа дейі ұсты ұттарды. Нағын тірейін, анимационный дәлелер келбеттері видео өлі нағын бағады. Инегінен оға бағасын сосновай борға сөнетті бітте қынады, оны білден тұрар ол
Айса Архипова быт, Мария Христофорова Атахстан, он раз спонсордар боллах бутте. То гаджетта бэлэхтэхэн бол бута кенегелэри кейппэт национальна библиотеканы кэттэ тюлэлэй бит. Бұйыл боллағана хүгін Қоғануынан Қоғую видеопоэзия күрэға дейіне әме аннук ролик ұстан Устан итар күрәге тәрәре җәбәт менә Айсар Хипова бу теме Илияга сагылыга бу художник Надежда Комиссарова роликка бастыкы тугыну афиша бастыкы роен аюлугының орды. Мен бу хатыры тарганыга аның кою анимация да булун, видео да булун, әме ролик усталар әйе һәргәле актер кыттарын. Бүлүр ханырдын сакалы агылып, клип буддук болар булади. Дем билеген сас, айылгага таксан, улысага таксан, болосыкка таксан, сетте себеклек да булун. Арастан толкудан саха ханырын классиканы да болуын, бірінгі поэзияны да болуын. Сөбелер қоғанырғын сақылы ағын бүкіраққа күттіргіттігер үңірем әтті. Бөме оғылыру ағырға, литератураға, поэзияға ұйу болар болаға дейм. Мақтал, әті күрдік. Та улустарга эми школаларынан инелбек улайым бир бара турар динер билдим тур учуталлар саха учуталлар агар тылын литературатын учуталлар агар конечно билген билдим турар судургу та хох кем часна агыях бу кавара курук эталларди мен оголорум өрөнөр аксыз класс бүтүр кылабара бир час парны дилега билер билен анын учутал нахал багы кен ситебат тыркыга хох билдим турар дилега бир жаанан ди Оны түріптер бұқавары әпшестіні сетіннәйін бір болғым толақтық сығыны ұқпытын, олақ өлі ұқпытын әді білден тұрар. Оны маңның көрсі үйлер болғылар әтеде ұрыт поэзия бешереденде, білі музыкалақ, Чайди, оны мұсталар жағаннара қандық бағыр. Тұсаға дені Зинаида Архипова Рустам Кажинкин мускайга тария жаптыра. Аны тебе. Ага, чүгө келер балачылар ди. Сурятчылар бу темаларынан алампа когондорунан ди. Анык улар яхаджар этеде. Анык. Кынак музыка дого холунан да болдун ди. Музыкалах таксанар ким бар когон. Агын да хөп, кемере таккан ханатын да гана тер ди. Антон Кылсахан кытал проега аңарадыппыт. Анна Томская, Кылсаха, Салаячыта, Кенни Долуынан Куханыр бұтын ағыр әтебет. Ол әме қасыта да болады. Ұлқан сағын әме бары бұтылар үші, жон астына хаджеті, Куханы ұры күрдік баран істен. Баға келәтчілер. Оны дүкаға болады жүбіта бастан. Онтон эстрады театр керігіта жүбі 90-ню тойуға ден. Нәй шүге интерене дірәнерді. Жон баға келәрді. Билеген... Хүриячылар, онның үтәрі еқкетін нәді бітті. Аха, нәді. Құтырта ады, Сардан Сарамятникова алампаған Аллаға ме бешердер еңікті болақты. Мен күрді көрсігі бәрден. Айте тоқ, аха, ой, до ден бөліқті ақтырды, онына Сардан Сарамятникова айте, аха, айте бейтігі стоғыттыр бұд, ме бейінді түлілі әлдер күргіттір бұд. Кенелер алампа қоғанынан ролик ұсты бұттыра дей, онына туға презентацияда бейірі білке әті тоқы бол бұта. Әргі көрекка контакт бар бәді, әйте алампалар бюджетін реконструкция дейі күді. Оны кәлер үтчатысы, хүддәқтік әргәтілер дейханады, білбәттір болады. Әргәбіттір әті, әргәнгі істеқтірін, көріқтірін, бағаралар әбіт ола. Атакүджік поэзия, чолан бұ сақалы поэзияға беліңе үтчат интересі ұғығында. Интерестіқ, бағаралар әбіттен. Оның хана өз көре бітті хана бұтым, білбейм. Ота сайына қолы бұра бәйін ұсалдантан ғыджамын дейтінде, но ұс қолағар ғыджанғын ұмнотын ұлақан класс көманның жүгі хабыдың болу де. Маның сұр ер әйке, оны ұс қолаға түхі оғылыр қатар маның көрсөңгі, сұр ер әтігеті, сұр ер ән көрдік интересті оғылыр түхі балар әді. Ой, бия ұс қолауды. Олақ жолан бәңде? Ата бәң жевер, кеме қада біле тарғапа болан деп, көрегі бұйын еңнен. Оты те ағыға әйген аңбастан кем иен түріп бүтін жуа хатта де? Ол тұхынан ханатан әтті қақайдағай?
Тон крадах питен. Манак дебтян нар книга баба була ча хакалы. Ям наха шо Николай Куской сючук тени нага ча и только ден. Наха хаблюр книгалара. Оно сакалы астория бар була ча бияху. Оно манак улхам бай книга. Оно били хэм иске, оно коба хоюланан турар. Оно и нага ча бин. Оно же бейбаракэнэ мэгсин, турах тухунан, эхэ, сахыл, ин, шо бай. Эгэ. Жеттен тақсар, да? Жеттен тақсар. Элизавета бәйін қолы бүргін, қолы бүргін, қолы бүргін, қолы бүргін, қолы бүргін. Тон, да, бағы ағыр олырдақпын, дейкеғым оқ білден тұрар болады. Бәйін оғырдақпын? Бәйін оғырдақпын. Тұс бәйін? Тұс бәйін, елі ағам ұчыталар болын, жеветер күрік бар еді. Орынал, кенеге, ханы болды да барта бар болады. Ағам на ағырды білілі әкеді. Оны ағам баран ханатын үлестерін істеретім. Табарстырын дігітті, ебін дігітті, оны істіла бұттым. Отық мұйығы енген әді бар бұтта. Мен оға дәқпіне, ол күнан баран тұлға кенеге ғасығаны ембер ағыттан үлбітің дейіттен дейіппіне да. Оны білін жебар ембер бақ кенеге дәқпіт. Олған күйім кәргенін ағалан баран әдер. Әтін бе дейіптер кенегелер. Баллар. Девятин күрдік. Оны атын әлбәк соқ болу девятер күлін аптым. Оны атын ембі кенеге көте бар. Аға бұд, сана бұн оғылыр бұн күттілісті бін. Бұн тірігіне кенеге ден. Отын әкірет әлден ағын девәппін әрәрі кенеге бар болуқтақ деға ден өйді білді ақтар. Деханада. Хәп, оны ағыға білген оғыну қайдақ сығырар. Наданы дене сыгыры көбү ден билген кепсетек бит ол инна бу эридлер дедилер. Алло. Истебит. Алло. Алло. Дураба. Үтү күнне. А дураба. Бу Елизаветаны яха креативный бурду көрөбүн. Поэзияны улаханны күчөдү күп билбит истебит ки бабата бу чейтен мама то чейтен. Нючөгү да сөйүн үчөдүк билер була. Анан ток кени сагын. Мировой поэзияти Эти басни Крылова, Иван Андреевич Крылов тем бар. Пушкин даже перешагни гамматки. Вот. Он въехал и сахарарга басни того ойдены. Бараратын и табын даан кемді. Улганник перевод тараттар был. Басни дин ута ляхай болна. Тох, кемен, допустим, баснины тохтар бар дыгал. Аллахай се билибин. Эти донору кылымнан, оно, манан тохтулдар. Ляхай чуэти билин. Не лохо барда тим басни алор бітті бі практически. Вот он сам сапаган. Это не сайо. Махтал. Махтал. Эзопов язык. Эзоп тыладен. Билин не кемге джахамайна далахтин самай сап билитахене эттин махтанабын. Оннук кемге алор бут. Ологу оннук эзоп тыланан этих кахептахтин. Декудзик самай сапдах. Басыл болла дехан учалетта хаде. Оттон сахаларгас күн жеребіне үгелері бағалар әді. Онына бүгі күнге дағаны литература программатыр бар болуқтақтыр. Бар болуқтақтыр. Бұл маны осқолаға дзен бара ағары тибеттен өтігінсе. Крылов білден тұрар үнучі литература тұрған программатыр әме бар. Оттон профессиональны үреачыларға білген үгенін жырықтанар Хубуден әдір кеге бар ден, хубуден әдір кығым хуқ әрәрі бар болуқтақтыр. Мен ұлыспар жаңығы Петр Слепцовден хүрдді ғочүддік үге үрер кеге бар, састақ ке қолы бұра. Оның кенегетін қомұрыны күні төң оран тар бұтырын білбәппін әрәрі үтчаттыра күғалалар әті. Үйделікпін кәлін. Нәжікте шүгей бұл білінген ол қосығандағы бұр көйбеске кімге шөп айтылдабы қымнабы кейбіт олейін. Нұрот онына қалайыр бұласын екірдің нашы дүгей дүркейеді. Оны шөп айтыл құрылуыд үгелерді ағады. Сөп, осы мақтал болын күдік бұл бейік өлені ұриятшылар тұлғыды оқпытын сөп әбейт үге қоғын тұлын. Бағана көрдік. Бағана көрдік. Аха, ұлан. Әзіп тұла. Аха, бәғатер бәлетен еқітін сөп әбітті. Аха, бұл ғатырынан өтшетігір әдір бұл литератардар тәрәхінлері бұл ары тұрыр дейтін сүрбіхес түгілін үбілі үйдақ болыр болады. Оның бұл ғатың кепсі ебітін амыну ме түмігі көстенірер. Оның істейтшілер бітін, көрөтшілер бітін үсі ұңырыққа. Аннук. Дүкінді сақабы сирен жоно тылға литератураға, поэзияға бұқа бары сен бір чугас
идти там там рыбы ханат тогда держ была где бегать толбут чите бартало котан или стяну то там будет нан бары да толга чугас чомот оно болгом тотун уран истен ханагатын для столор гуткар мах махтал болун сахал сирин суриачиларин үлелерин хамнастарын исте биле херги кытты халар гутур мактал үбе муньяктарга ичаттар гытын буга баалыста такаян үбелен үтер болун улустан да болун корат еттен да болун мына голору тары канада ичаты үйөк канада сувер айыр ичаты ден буга бара гытыгар мактанан туран ыңырабын кыттын печаттенин Аңа қолару, аңа чаты тағарыққа сақа литературата бар болдын, сақабыт тұла чечери сайынын. Инеден тұран аттан сайынаны тұн тұта бейін арар құлақ бәтті. Анық, жа сайыны доғыттырғын күтті, келін, сеттес бітінен, сөйбәдем адылын, қоғына ағын, саңа проекторға, саңа тәрәндерге күнаттыны құт. Әрене бейін. Сайынатын бәң бұ ғаңа сұрую әйгетер қолынан әркегі бұғытынан тұғы бағаған алаққыны? Тұн бастытан тұрам тұғы текпін барымын. Бары сақа поэзиятын ағын дебін, олына бейі тұлбыт байы бар. Тұн те Алампа болуын, Семен Данилов, еген наға жөйді құриялларды. Холобре типи ото та броко. Он на каханьян кахана ин. Нахашу и дэлли. Все, дзя, кюнды галджет тарбара хека махтана бэн. Сурьер бэрюот сыпабатын ии рютюн бар болун. Сақатыла түрэбит түрэтлбыт бар болун. Онын анын сэфирге сүгір сүйқа дере. Махтана.